husi Amu Papa, ida-ne'e nu'udar akontesimentu istóriku iha sira-nia moris nu'udar ema iha mundu. Ita la hatene tan se tinan 30 tuirmai Amu Papa simu tan sira hanesan ne'e, ou bainhira Amu Papa ida-ne'e, ou Amu Papa seluk vizita fali Timor, sira bele hetan tan oportunidade atu simu tan bensaun ka lae. Maibé ita sura de'it ho Maromak nia grasa, Amu Papa nia kondisaun di'ak nafatin, sarani sira mós kontente nafatin. Ita sarani barak mak husu atu bensa Amu Papa, hanesan baibain nia sempre prepara kedas tersu hodi fó ba sarani sira ne'ebé hakbesik an ba. Hanesan mós nia hatudu iha Indonézia, no mós hatudu iha Papua Nova Guiné, bainhira nia konversa ho sarani ida, bainhira nia hakbesik an ba sarani ida, nia tersu sempre preparadu atu fó ba sarani ne'ebé mak hakbesik an ba. Ita haree iha ne'ebá sarani sira ne'ebé besik ona área Amu Papa nian mós foti liman hasai foto. Importante tebes ita haree mós iha aviaun ne'ebá, ema balun foin tun husi aviaun leten. Ita haree ema balu fali hasai foto iha aviaun nia sorin hodi memoriza akontesimentu ida-ne'e, iha ne'ebé aviaun ida Air Niugini mak tula Amu Papa Francisco, aviaun ne'e rasik, mós hakerek istória ida ba oinsá transporta Amu Papa husi rai ida naran Papua Nova Guiné mai Timor-Leste. Ita haree tan katak hafoin de iha serimónia kona-ba simu Papa ho serimónia tradisionál orsida remata iha Aeroportu Internasionál Comoro. Ita sei akompaña tan transmisaun direta ida-ne'e husi estrada boot sira, tanba iha estrada ema rihun ba rihun mós hamriik ona iha estrada hodi hein Amu Papa nia viajen husi aeroportu mai iha Sua Santidade nia hela fatin iha área Motael.